Hello guys, JOTO no sari kaham hingke ang Tini ke ama bwthai swnai sanai ke tabok nari krak porogoi tongo hingke norong ani vlog no choya kari nai tongdi tabok ke nari krak korok bai laha hingke tabok ama mairung bai nari krak no mix khainai hingke norok nai tongdi ani video no payasak mix bwkhai bele ha tabok he awalayo susinai rongya hai dulmani tabok ke pai hamba togoda ha togoda bayoi tiki sarogoi boksa sinai tabok ke tui ro sinai tui ro bai ke boksa sinai tabok ke boksai ro ha hingke norok bai olo mogoi malai fisinai ani awa mola ha hingke tabok tukni tosti o sewi tongo tosti o seya hingke to oro tugo tongke to pura kepek mangpainai tui gwnang kutungma haipa syak bai maro sigo kathi bai phaili hingke ba dai take tosti sebai laha ordek hingke tuke skeng bai laha nadi amo kaisa keng bai laha hingke tabok ke ang chagra ani amo ke tomato pura kothok nungjak hingke momoi hingke take amo ke miyakra moso hingke te kaisa tongo aluk bajar aswk ang ani video no oron pairosina hingke je ani video no naithokjaknai like comment subscribe khaini tapok di tei joto no hambai।